Haimena ze tingchu ma i zai haimena ze Zeme mangka ge kelum de lei. I Ahuingkum ne nemai kena keu zie kechum tingkum kum changna ze ngkai medai kam mai hechu gu Zeme mangka i ne Zeme ka gene haimena hangge paulia gai ra de lei. Nemai tingchu gu Zeme mangka pau railangbe tew ze North East Assam State ge Indiaram gu baudipei Prime Minister PM Narendra Modi hezie kena, kena keu hezie kechum benai medai nemai benai nchumai hangge wangchang gai gu lei ze kacheu de lei. Zai nemai benai nchumai ge Indiaram gu Prime Minister PM Narendra Modi Assam State ge bambe ge zai Assam State ge wangchang gaibe ge pebam kecham kecham zai pe gu location kecham kechambe bam ge crore kereu kat gu meta project ramme ze du inauguration tew gu lei ze Assam State gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne sa de lei ze kacheu de lei. Ndamai tingnai mikpui ge Indiaram kedei ge technique system lam ge ndaigum mei ze Green Propulsion System du ze launch tew heda gai de lei ze kacheu de lei. Zai chi Green Propulsion System du ze launch tew heda gaibe ge chi Green Propulsion System ze success ngau zai kengambe ngau de lei ze cheu zai peranchi kesang ze pa ne tewlia gai de lei ze kacheu de lei. Apeu gau achu nga gai lau zai apeu gau achu nripat gai lau AI, Artificial Intelligence gene voice du ze pe na kau tak tew zun gai lu ze pepeu taige phone tew wang de lei ze kacheu de lei. Zai pepeu mpau gai dadege pepeu du ze apeu gau achu nga gai lau zai achu nripat gai lau ze pe na kau tak tew lu ze kechak rangkâng lak medai duai tew ndi de lei ze kacheu de lei. Chibe chang dadege pepeu kechak rangkâng lak medai pei gai lu ze pe ki kelung wangchang gai dadege pe na ze pe ki kelung ge laleu lei ze cheu zai pepeu ne pe na dage neu gai dadege pe na ne kechak rangkâng lak medai kiebe mak ge ziemmena kesiame ne duai tew ndi de kau lei ze kacheu de lei. Zai aize chuna ting ge cyber crime ramme ze AI du ze teitatew, artificial intelligence du ze teitatew lu ze lunung dezaine mi gu face helei lu ze meramme mi tak ne kai gai zai chirmak ze lunung dezaine voice du ze teleu zun gai lu ze chunage cyber crime ramme kechak rangkâng ze duai tew ze lamui lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene anui haimena nting mi ze nting ra metai ge unknown number gene call tew wang leu zene du anui nting ze nting ra zai OTP mama ramme kedak kedau share tew mak ra de lei, mi gu private ramme za zai chirmak ze metai ge offline gene message wang zai online gene message wang zai ngkau kumi link ramme lang rabe ge du anui kedak kedau click tew mak ra lei. Mau mak ketew ze nang gu kecheîne tew mau tew suibe gene nang gu kechak rangkâng kekiebe ngga dau dui zai chirmak ze nang wang kakedaibe ge nang lung hereu dau duibe kau lei. Pelam zane chuna ting ge cyberme ramme ziemmename gu kechak rangkâng duai tew ra hanggene petak kecham kechambe gu system ramme ze du lupat lamui lei. Chibe ziegene anui haimena nting mi ze nting ra de lei. Chuna ting social media rehei zai chuna ting mobile rehei ge ze Chunage anui leisi ketei henapoine zai hebuane leine chi ra hangge kanangbe Indiaram kedei ge leisiki lam ge nsi tinggeu ze bamme CBSEme Indiaram kedei ge high school benai a higher secondary school gu syllabus du ze helei gu lei ze cheu zai chi hanggene proposal du du lang gai nde lei ze kacheu de lei. Leisiki kereu ge tatme leine gu ze leisi subject ze kereu tei ra hangge tew gai gu zai leisiki kereu kena ge tatme ze pating kum ge loseruk exam kai ra nang gu zai chi loseruk exam kai gaibe ge ze chu kam ra hangge nang gu lei ze kacheu de lei. Zai chirmak ze leisi keteibe hi gu kunta kak gu ze du credit ze tew gu lei ze kacheu de lei. Zai leisiki kereu ge tatme leine chî mi ra kanangbe anui chunage hekuâ teibe ge English benai Hindi du runne tei ze bam de lei. Kane list du hekuâ ze aipau peirei tei ra hangge nang gu lei ze kacheu de lei. Urdu tei ra mei nung ne, ngkau kau tei ra mei, Maratha tei ra mei, chibe ramme ze du aige hekuâ ge ze kai mpam gai gu re lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene chi ra kanangbe CBSEme ne sa ze leisiki kereu benai a kereu kena high school benai higher secondary school gu syllabus ze helei gu lei ze kacheu de lei. Zai chunage helei rabe hanggene mata ze du tewtat che lamui lei ze sa lei. UAE kedei ge Hindume gu heraki dika kesangbe teleu gai lube ge Pran Pratishtha bam rabe hanggene kena keu hezie 14 mai dezaine Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister PM Narendra Modi UAE kedei tebeitew tat gu zai chige pa ne Pran Pratishtha tew ze Prime Minister PM Narendra Modi ne inauguration ze du tew gu lei ze kacheu de lei. Chuna ting rehei ge mobile tei ra hangge nang kesang zai mobile lui ra hangge ningme hangge i kakesangbe mâ ngka Indiaram kedei ge mobile li ze seu gu lei ze kacheu de lei. Pelam zane ndamai tingnai mikpui ge budget suatewbe mai ge governmentme lam gene mobile parts zai import duty ge ze tew ncham di de lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene camera lens zai battery cover zai chirun mak ze back cover ramme ze du seu kelabe gene zai seubibe gene ngau gu lei ze sa de lei. Pelam zane 15% ge ze 10% rune lu ra hangge tew gai de lei ze kacheu de lei. Tattibe tingkum kum 2023 kum ge Indiaram kedei ge henei nimbe plane gene mina crore 3 sone du kieme ne tebei ze tew gai de lei ze kacheu de lei. Zai crore 3 sone du kieme tebei tew kanruibe gu pelam dilangbe zane kelak yime ze i sang i zai i bi i bi zai kelak siame ze sia sang sia zai sia bi sia bibe ziegene lei ze kacheu de lei. Zai chirun mak ze Indiaram kedei ge pa tingkum sangne crore 3 aeroplane zai henei nimbe gene tebei tew kanruibe ge ze pa tingkum sangne 37% de du nto ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai North East ge ze namai tingnai mikpui ge heting rui ra hangge nnum gai lei ze kacheu de lei. North East ge ze Manipur somak, zai Nagaland somak, zai Assam somak, zai chirun mak ze Sikkim State benai Arunachal Pradesh kane heting ze du rui zai sia ra hangge nnum gai zai chirun mak ze kebun ze du ketkiebe ngkeu ra hangge nnum gai lei ze kacheu de lei. Indiaram kedei ge Congress Partyme ne Bharat Jodo Nyay Yatra du ze North East Manipur State gene tatchube ze chuna Jharkhand State ge ngkeu chang de lei ze kacheu de lei. Zai aize Bharat Jodo Nyay Yatra ze Manipur State, Manipur State gene Nagaland State, Nagaland State gene Assam State, Assam State gene Meghalaya State, Meghalaya State gene ngkeu dai ze West Bengal, West Bengal gene hang Bihar zai Bihar chang chuna Jharkhand State ge kachangbe guchang de lei ze kacheu de lei. Zai Jharkhand State gu keraibe ting Chief Minister tew ze bambe peu Hemant Soren ne pe gu Chief Minister ta bam ze sound chi chak che sound di de lei. EDme ne pechu nim dibe chang chibe chang dadege Jharkhand State gu Chief Minister hangge chunage Champai Soren kacheube peu ne zimai tingnai mipui ge teseu tew gai de lei ze cheu zai chuna Jharkhand State gu Chief Minister Champai Soren ne tew gu de lei. Zai Champai Soren chunage Congress Partyme ne Bharat Jodo Nyay Yatra tewbe ge ze pa ze du tat gu lei zai pa ze du chibe Bharat Jodo Nyay Yatra gu rally ge pa ze du rally tew gu lei ze Jharkhand State gu Chief Minister tew kachibe peu Champai Soren kacheube peu ne sanchi chak ze rang gai de lei ze kacheu de lei. Namai kena keu zi 3 tingkum kum 2024 kam mai hechu gu Zeme mangkan aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne tingnai mipui nsangne pei gai zai ngking gai bambe ziegene tuan di de lei. Haimena ze kelum de lei.